Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato hodi akompaña ka simu kadáver husi jornalista señór Otélio Ote husi RAEOA mai iha Dili ho aviaun Ministériu Saúde nian to'o iha Aeroportu Internasionál besik tuku 12 oras Timor-Leste. Hafoin hanesan ita hotu akompaña iha horisehik tuku 3 liu minutu 45 hakotu iis ka termina ninia jornada moris iha Hospital Rejiaun Espesiál Oekusi Ambeno. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña entrevista ne'ebé ami halo ho jornalista señór sira kona-ba jornada moris jornalista señór Otélio Ote. Ninia obra ne'e terlalu barak, barak loos. Nia desde nia moris ne'e, nia la husik hela nia minutu ida, la husik hela ninia be espasu ida para atu la halo obra ba komunidade média, la halo obra ba média. Nia tempu livre, nia sai husi Timor Post, ne'e nia bá be fó formasaun tiha, fó formasaun ho voluntáriu. La, nia, ema sira ne'ebé hakarak mai tuir formasaun, nia fó formasaun de'it, sira la, nia la husu para selu. Ne'e, nia obra mak ida-ne'e. Depois nia obra ida fila fali mak nia harii média ne'ebé nia harii primeiru ne'e média, oke, média Timor Post, ami hamutuk Timor Post ne'e, ne'e klaru. Depois tuirmai Média Timor, konsege harii ne'e lakon tiha, depois média naran Teki, depois lakon tiha, depois ida fila fali, Bonita, ne'e tabloid hotu, mas lakon tiha, depois nia harii fila fali website Lifau Press, depois mak balu uza tiha, depois Lifau Express, depois Lifau Post, entaun nia harii obra barak, ninia obra barak. Nia mós envolve iha, hamutuk ho ha'u, hamutuk ho maun Salvador, hamutuk ho, saida, Prezadu Ximenes, ami mak hanesan ekipa ne'ebé ke draft ba be lei komunikasaun sosiál, depois hamutuk ho ha'u mós, ami mós be halo seminár, halo workshop, depois halo ligasaun ho parte liur sira para atu oinsá halo ke be harii Konsellu Imprensa iha Timor-Leste. Depois ha'u mak be koordena ba nia para oinsá ami bele be kria, saida, kria ideia, kria hamosu ideia ida para oinsá ita iha departamentu espesífiku husi governu, ka iha sekretáriu Estadu ida, ne'e mak ikus mai, ita hodi hetan sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál iha be se 2012 ne'e, jadi, ninia obra ne'e barak loos, ita sura labele. Tanba nia nunka husik nia minutu, husik nia tempu livre ne'e, para atu halo buat seluk. Nia vida tomak ne'e, nia oferese ba média. I kona-ba figura maun Ote, ha'u pesoalmente koñese maun Ote hanesan ema ida ke matenek iha ninia mundu jornalizmu ninian. Nia mós hanesan figura ida ne'ebé sai edukadór, formadór, sai mentór, no mós sai xefe. I ha'u rasik sai jornalista tanba nia. Foufoun ha'u la hatene saida mak jornalista, saida mak mundu jornalizmu. Maibé iha momentu ne'ebá iha tinan 2009, iha formasaun ida, nia rasik mak be konvida ha'u, entaun ha'u bá partisipa iha formasaun jornalizmu ninian. Hafoin de formasaun ne'e remata, ami tama ba prátika, no iha prátika ida-ne'e, komu nia haree, nia observa katak ha'u-nia hakerek pelumenus di'ak uitoan, entaun nia rekruta ha'u sai repórter jerál iha momentu ne'ebá. Iha média foun ne'ebé altura ne'ebá sira harii média foun ida ho naran Dili Weekly. Depois de ida-ne'e, nia mós hanesan figura ida ke mungkin ema seluk, ha'u fiar katak ita hotu-hotu, jornalista hotu-hotu timoroan koñese maun Ote, katak nia la'ós ema ida ne'ebé karak ba ninia matenek. Nia sempre fahe ninia matenek iha jornalizmu ninian. Aleinde ida-ne'e, nia la'ós de'it formadór ba jornalista sira, maibé nia mós hanesan mentór di'ak ida ba ha'u pesoál, bainhira kuandu ha'u iha difikuldade ruma iha área jornalizmu ninian, ha'u sempre kontaktu nia, ha'u sempre sharing ho nia. No nia nunka mais hateten dehan lae. nia sempre atende ho di'ak. Ha'u dezde ami-nia hamutuk ha'u nunka haree nia hirus. Nia hanesan be, nia atitude ke nunka atu be oin sira. A não ser nia, às vezes ita ko'alia ba husu buat ruma, nia hatán mai depois ho kómiku, ita hamaus fila fali ita pensada. Ne'ebé ha'u ha'u-nia hamutuk ho nia, ha'u sente triste kuandu ami bá vizita be, nia moras iha be Oekusi bá, tenke ser, tenke ser bá, tenke ser bá. Mezmu hanesan ami bá, ha'u lakohi be hanesan. Ya, maibé ha'u seluk ami às vezes be hirus malu maibé oten ha'u nunka haree be hanesan. Ne'e primeiru ne'e às vezes nia be toba de'it, às vezes nia uluk sei editór. Kuandu seidauk, às vezes toba de'it iha be sede be jornál nian hanesan. Tantu mute CSTT, uluk ne'e iha CSTT ne'e kondisaun seidauk di'ak, ami toba hamutuk de'it iha be banku naruk ida, kestaun ida katak be saida. Tau jornál, toba leten. Buat ida tan mak iha be kuandu restaurasaun independénsia. Nia ami bá halo kobertura iha Tasi Tolu la'ós hanesan agora be ita be iha be internet mós hanesan. Ami tenke ser mai fali nia hein to'o be se, mais ou menos tama la'ós Tasi Tolu ba be sede Timor Post ne'e, 4 horas madrugada. Nia hein de'it ba be ha'u para to'o be kobertura ha'u. Ha'u sente ha'u ne'e, epá, mane hadomi loos nia be, nia pozisaun hanesan jornalista. Ne'e mak importante ba ha'u saida. Ema kreativu tebetebes saida. Nia hakarak halo ne'e, kuandu ami be, kuandu hamutuk ita halo ne'e la, entaun nia halo fali be saida, halo, nia halo jornál, halo be, oinsá atu bele diverte ema saida. Ne'e importante tebes. Nia kuaze funda be jornál lubuk ida, maibé nia ekipa mak la forte, maibé ema ne'e iha be entuziazmu hakarak be, hakarak forma, hakarak halo média para atu bele habelar informasaun. Tanba ninia be, você ke hanesan jornalista ne'e melekat ka nia fuan kedas, ne'ebé nia úniku ne'e mak nia hakarak be hanesan. Ha'u ne'e sama kuandu nia kuandu toba, ami toba iha be, toba iha be sede jornál nian. Depois la hanoin atu be saida, la hanoin ó hamlaha ka hamrook ne'e la iha be saida. Servisu ne'e mak importante. Ha'u koñese Otélio Ote iha kle'an liu iha ha'u-nia moris. Liuhusi Otélio Ote, ha'u aprende buat barak, liuliu aprende sai jornalista. Ha'u koñese nia hanesan manorin ida be nakonu dedikasaun. Depois nia fó ninia matenek, fó nia siénsia, nia koñesimentu ba joven lubuk ida durante hamutuk ho iha Televizaun Edukasaun. Entaun, ho akontesimentu sira hanesan ne'e, ha'u sente ha'u triste tanba ha'u lakon ema ida di'ak, nu'udar aman ida, mestre ida, i belun di'ak, ya, durante hamutuk. Esperiénsia ka matenek saida maka durante matebian sei iha no diretór susar atu haluha to'o oras ne'e? Dedikasaun. Dedikasaun. Nia fó dedika nia an tomak ho servisu sira, ho sai servidór ne'ebé di'ak, liuliu tau matan ba foin-sa'e sira, forma, la'ós forma ema parte siénsia de'it, maibé nia forma mós karakter ba foin-sa'e sira ne'ebé aprende durante iha Televizaun Edukasaun. Mezmu nia la iha ona, nia matenek saida maka hanesan bukae ne'ebé rai hela mai TVE atu kontinua promove iha vida jornalístiku liuliu iha dezenvolvimentu TVE nian? Loos, ne'e obra. Obra, dedikasaun. Legadu ida ne'ebé nia rai hela, ha'u hanoin katak maski nia isin-lolon mak la iha ona, maibé saida mak nia rai ne'e, ne'e moralmente ita ami kontinua nafatin, rai hela, i transmite ba joven sira, i liuhusi formasaun ba jornalista sira. TVE ne'e hamriik tanba mai husi ninia ideia ida, nia kontribuisaun ida. Ne'ebé nia fó hanoin ba oinsá atu harii Asosiasaun Televizaun Edukasaun, mai husi Pai Otélio Ote. Primeiru ha'u lori nonu governu konstitusionál nia naran, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, hakarak hato'o ami-nia kondolénsia kle'an ba falesimentu ha'u-nia kolega, ha'u-nia amigu, irmaun Otélio Ote. Ha'u hanoin komunidade média hotu-hotu iha Timor-Leste sente lakon. Ha'u sente mós lakon tanba ha'u ho irmaun Otélio Ote ami rua servisu hamutuk kleur tebetebes. Ami rua hahú kedan iha rejime ida uluk, iha média ne'ebé uluk sei ki'ik, ne'ebé naran STT, iha tempu Indonézia nian, ami rua hamutuk iha 1987. Ami rua hahú servisu hamutuk ho irmaun naran Michael Malemauk, no mós ho maun Gaudêncius Mau, irmaun José Ximenes, irmaun Adérito Hugo, no mós sira seluk tan ha'u labele temi ida por ida. Ami iha tempu ne'ebá, ami konsege hahú, no mós fó formasaun ba kolega timoroan joven sira iha momentu ne'ebá, atu bele sai jornalista iha momentu ne'ebá. Irmaun Ote ema ida ke ne'ebé la hatene hirus. Irmaun Ote ema ida ne'ebé ke servisu maka'as tebetebes. Nia às vezes loron ida ha'u hanesan nia xefe iha momentu ne'ebá, hanesan editór ezekutivu iha momentu ne'ebá. I nia, ami hotu-hotu la iha transporte, ha'u de'it mak iha motór oan ida. I ami bá buka notísia, i maun Ote, maun Michael Malemauk, maun Gaudêncio ne'e, la'o ain de'it bá buka notísia. Tantu ba ha'u, irmaun Ote nia fila fali ba ita-nia Aman Maromak Santu, hetan lakon tebetebes. I ha'u hein katak irmaun Ote nia jornada moris iha mundu komunidade média, ami hotu-hotu, ita hotu-hotu sei la haluha. Tantu ema ne'ebé bolu dehan ineskesevel, ema ne'ebé ita labele haluha. Nia servisu iha instituisaun média barak. Nia iha STT, iha momentu tempu Indonézia, depois kontinua fali STT ida ne'ebé dirije husi irmaun Salvador. Depois nia, depois de ita iha tiha 99, fila fali iha kolega na'in 12 konsege harii fali diáriu ida naran Timor Post, i to'o agora. Depois nia, além de Timor Post, nia mós sai korrespondente ba iha televizaun Indonézia nian naran RCTI. Depois nia mós kria tabloid barak, liuliu tabloid kona-ba bola, tabloid kona-ba hanesan, i liuliu kona-ba joven sira, hanesan talentu joven atu bele transfere joven sira-nia koñesimentu liuhusi talentu múzika, talentu fashion show, tantu iha kontribuisaun barak, hanoin barak ne'ebé maun Ote halo, Oekusi Post, nia halo mós Oekusi Post. Depois nia mós sai formadór ba kolega joven sira ne'ebé hakarak sai jornalista iha Sentru Formasaun Timor Post nian. Depois nia bá iha TVE, hanesan diretór ou xefe redasaun, ne'ebé dirijente iha TVE, kleur, sai entrevistadór, ne'ebé ho kompeténsia ne'ebé boot aas, i depois nia, ita hotu hatene nia sai prezidente Konsellu Imprensa, hamutuk ho ha'u mós iha ne'ebá. I ikus nia molok hakotu iis, nia sai media officer ba iha prezidente RAEOA. Ita hotu, ha'u rasik sente triste ho lakon ha'u-nia belun di'ak ida, kolega di'ak ida, amigu di'ak ida, ne'ebé hamutuk ho ha'u kleur. Nia sempre hatete ba ema barak dehan katak ha'u nia mestre, ha'u nia kolega di'ak, ha'u nia xefe, i ha'u ohin sente lakon tebes ha'u-nia kolega ida-ne'e. I kuandu iha 99, 2000, 2001, kuandu Timor Post hahú fali, ha'u, irmaun Ote hanesan diretór Timor Post momentu ne'ebá, bolu ha'u ajuda nia, hanesan editór seniór iha Timor Post. Ne'ebé ami rua sempre nafatin. Molok nia sees an husi prezidente Konsellu Imprensa, molok nia atu bá Oekusi, ami rua hasoru malu, ha'u sei fó mensajen ba nia, fó hanoin ba nia, ó-nia kondisaun ladún di'ak, nusá la deskansa lai, fulan lima ka neen hanesan ne'e mak ó bá Oekusi. Maibé nia dehan ba ha'u dehan, nia ema ida ke labele tuur, tenke la'o beibeik, i hanoin tenke la'o beibeik. Nia tuur, nia moras. Nia hatete ba ha'u. Ne'ebé nia, ha'u dehan hanesan ne'e, haree ó-nia saúde, tanba haree ó-nia kondisaun ladún di'ak. Maibé nia dehan ha'u bá, ha'u sei deskansa mak iha Oekusi. Ne'e prontu. Maibé ha'u ohin ita rona, ita asiste, ita-nia kolega Otélio fila ona ba ita-nia Aman Maromak Santu. I nia servisu ne'ebé nia husik hela, nia ezemplu ne'ebé nia husik hela, hanoin ba kolega joven jornalista ne'ebé oras ne'e daudaun ne'e nafatin, nia naran, nia servisu ne'ebé nia husik hela, ita sei hakerek iha fatuk osan-mean, fatuk riti, fatuk osan-mean ida, atu ita labele haluha sé maka ita-nia belun, ita-nia maun, ita-nia tiu Otélio Ote. Ha'u lori dala ida tan, lori ha'u-nia an rasik, lori nonu governu, ho mós família boot, Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, dala ida tan hakarak hato'o ami-nia kondolénsia, sentidu kondolénsia profundu ba falesimentu kolega Otélio Ote nian, i ba família, ba nia kaben ho nia oan sira, ha'u hein katak bele korajen nafatin, forsa nafatin, atu bele nafatin kontinua moris iha futuru mai. Hanoin mak ne'e de'it, ha'u husu ba ita hotu, ita fó ita-nia omenajen boot ba ita-nia kolega Otélio Ote. Obrigadu. Exelénsia. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona kadáver jornalista señór Otélio Ote husi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili iha oras tuku 12 oras Timor-Leste. No daudaun ne'e to'o ona iha ninia rezidénsia iha Fomento 1, Comoro Dili. Maluk sira atu, to'o oras ne'e, husi média, ka husi jornalista Tatoli rasik seidauk asesu kona-ba oráriu ka serimónia fúnebre ne'ebé sei hala'o iha Dili, tanba ne'e ami sei fó sai informasaun kona-ba serimónia fúnebre ne'e iha edisaun tuirmai. Lori ekipa ne'ebé servisu hato'o sentidu kondolénsia profunda ba família i adeus, adeus, adeus ba jornalista señór Otélio Ote. Jornalista hotu.